Hello a dhaoine uaisle is táimid ar ais! Féach! Inniu táimid chun Muireann agus an Fharraige Fhiáin a léamh. Féach! Cailín beag seo agus tá scéal beagnach brónach ann faoin fharraige agus í chomh fiáin sin. Rachaimid isteach agus feicfimid cad a tharlóidh. Muireann agus an Fharraige Fhiáin, Malachy Doyle agus Andrew Whitson, An tSnáthaid Mhór a d'fhoilsigh. An cailín ansin agus a babóg sa teach solais. Breathnaíonn sí buartha. N'fheadar cén fáth. Ó, féach an pictiúr seo, teach solais arís. Bád beag i measc tonnta ollmhóra. Ó, seo breathnú go maith, an bhfuil? Is an cailín arís. Mhúscail Muireann. Bhí an teach ciúin. Rith sí go dtí seomra leapa a tuismitheoirí. Ní raibh duine ar bith ann. Agus ba ansin a thuig Muireann go raibh rud éigin mícheart. Go hiomlán mícheart. Bhí stoirm ar an bhealach nuair a chuaigh sí a luí. D'fhan a máthair ina suí ar feadh na hoíche ar fad. Ach bhí athair Mhuirne amuigh ina bháidín dearg iascaireachta agus níor fhill sé. Féach, níl Mamaí nó Daidí istigh sa leaba, tá sí léi féin sa teach. Chuaigh Muireann ar ais chuig a seomra féin agus fuair sí an dá rud ba luachmhaire dá raibh aici, an loicéad práis a thug a Mamó dhílis di agus an bhabóg ab ansa di. Ansin, agus í ar a barraicíní sa dóigh nach músclódh sí duine ar bith eile, rith Muireann síos an staighre agus amach as an teach. Féach uirthi, ag lorg rud éigin ansin, ansin ag seasamh ar na leabhair ionas go bhfeicfeadh sí dul agus rud éigin a fháil ón tseilf ard. Féach, sí gléasta agus ag dul síos an staighre go deas ciúin ionas nach dúiseofar aon duine eile. Féach, sin an loicéad agus an bhabóg. Síos an cnoc agus trasna an chladaigh a rith sí, a fhad leis an chuan. Tá sé i gceart, a Nóra, a dúirt sí agus í ag iarraidh a babóg álainn a shuaimhniú. Beidh Daidí ceart go leor, tá mé cinnte de. N'fheadar an é sin a teach, féach, agus tháinig sí anuas an staighre ansin, trasna thar an bád, síos staighre eile, féach, agus ina síos cois cladaigh. Agus féach ar na tonnta móra ansin. Agus na mná ansin ina seasamh. Ach agus í ag tarraingt ar an ché, chuala Muireann gol agus cnaíoch mhná na hiascairí. Ach bhí a máthair féin ansin ina measc, ar a glúine ag urnaí. Caithfidh go bhfuil sí, go bhfuil buairt mhór orthu. Chuaigh Muireann síos chun an chladaigh in áit suí leo siúd ar bhalla an chuain agus d'oscail sí a loicéad gleoite. Is istigh ann a choinnigh sí na rudaí ba thábhachtaí dá raibh aici sa saol. Taobh istigh bhí 20 sliogán finicín beag. An t-aon áit a dtiocfadh leat teacht orthu ná ar an trá ar chúl an oileáin, is ní bhfuair tú riamh níos mó ná ceann amháin ag aon am amháin. Ó, féach, caithfidh gur chaith sí an-chuid ama á lorg mar sin. Thóg Muireann a lámh in airde. A fharraige! a scairt sí. Tabharfaidh mé duit mo chuid sliogán álainn ar fad, má thugann tusa mo dhaidí ar ais dom. Chaith sí uaithi ansin iad, isteach san uisce fuar, fuar. Ghlac an fharraige a cuid finicíní míne agus sheas Muireann ann ag fanacht is ag cóimhéad. Ach ní raibh tásc ná tuairisc ar a hathair. Ó, féach, féach í ag seasamh ar an gcarraig agus í á caitheamh na rudaí ba luachmhaire is ba ansa léi. Mar sin, d'oscail Muireann a loicéad luachmhar arís agus thóg amach an t-aon rud eile a bhí istigh ann, grianghraf. D'fháisc sí lena beola agus lena croí é, chrom síos agus leag ar an uisce é. Seo é mo Dhaidí, ar sise leis an fharraige. Faigh é, le do thoil, tabhair ar ais chugam é. Thóg an fharraige, a bhí ciúin anois i ndiaidh fhearg na hoíche, thóg sí an grianghraf agus tharraing i bhfarraige é. Ar feadh na móimintí fada d'amharc Muireann uaithi amach thar chlár na farraige, ach go fóill féin ní raibh tásc ná tuairisc ar a hathair. Tá an fharraige tar éis éirí ciúin, nach bhfuil? Féach, grianghraf a hathar agus é ar snámh ar an uisce. Agus ní raibh aici ach an t-aon rud eile le tabhairt, an rud ab ansa le Muireann ar domhan, an t-aon bhréagán a bhí aici. Ó, a Nóra, a dúirt sí agus í ag breith barróg mhór uirthi don uair dheireanach, tá brón orm. Agus leag sí a babóigín galánta ar an dtonn. Imigh agus faigh mo Dhaidí, a Nóra. Agus scairt sí amach ar an fharraige, Tabhair leat í, tabhair leat gach rud dá bhfuil agam, ach tabhair ar ais dom m'athair. Féach air, féach an barróg mhór atá á thabhairt aici agus ansin í a chur isteach san uisce ionas go bhféadfadh sí dul ar snámh amach arís ag lorg a hathar. Ghlac an fharraige le hofráil Mhuirne agus tharraing a babóg síos faoin uisce. Ansin, aníos go barr an uisce le Nóra bheag agus í thóg an taoide amach í, i bhfad i bhfarraige, i bhfad ó bhaile. Chaoin Muireann na finicíní beaga míne, chaoin sí an t-aon ghrianghraf dá hathair a bhí riamh aici. Chaoin Muireann thar gach rud, a babóg álainn. Féach an grianghraf agus a babóg thíos faoin uisce. Agus sin Muireann ansin agus í ag breathnú amach ag lorg a hathar. Agus féach, crosóg mhara, portán. Ansin na finicíní ansin freisin. Agus feamainn dár ndóigh, fás. Ach ansin, chuimil sí na deora ar shúil, tharraing anáil dhomhain agus sheas sí ann ag fanacht is ag cóimhéad. Bhí a croí lán dóchais. D'éirigh Nóra bheag, a babóg álainn, níos lú agus níos lú agus í ag imeacht le sruth. Níos lú agus níos lú arís go dtí nach raibh inti ach spota beag ag bun na spéire. Ansin bhí sí imithe. Féach, bhí Muireann tar éis dreapadh suas go hard ionas go mbeadh radharc maith fada aici amuigh ar an bhfarraige. N'fheadar cá bhfuil a Daidí, eh? Ach an scaifte ar Bhaile a' Chuain, lig siad gáir. Bád! Tá bád ann! D'amharc gach duine amach rompu lena fheiceáil an raibh sé fíor. Tá! a bhéic Muireann. An báidín dearg iascaireachta a bhí ann. Féach! Gliondar ar gach éinne. Féach! Agus Muireann freisin! Mar go bhfeiceann siad an bád beag dearg iascaireachta agus é ag filleadh. Sin iad! a scairt sí, mar go bhfaca sí fear, agus fear eile, agus fear eile. An triúr acu, iad slán sábháilte, aithreacha uilig an oileáin ag pilleadh 'na bhaile chuig a mná agus a muirín. An triúr acu agus iad ag teacht ar ais. Tá gliondar orthu siúd freisin, nach bhfuil? Rith Muireann go dtí a máthair agus rug greim daingean uirthi. Shnámh an báidín dearg in aghaidh na dtonnta, ag teacht níos cóngaraí agus níos cóngaraí fós. Agus ansin, chun tosaigh, ag croitheadh láimhe orthu, bhí, a Dhaidí! A Dhaidí liom! Bhí rud éigin ina lámh aige. Thóg sé suas go hard é go bhfeicfeadh siad é. Nóra atá ann! a bhéic a máthair. Amharc, a Mhuireann! Tháinig do Dhaidí ar do bhabóigín! Níor tháinig, a Mhamaí, arsa Muireann agus aoibh go dtí an dá chluas uirthi. Nóra bheag a tháinig ar Dhaidí! Féach agus faigh. Féach Nóra ansin. Is í ag pilleadh ar Muireann. Féach, tá gliondar ar chách anois, nach bhfuil? Go bhfuil siad go léir ar ais go slán sábháilte. Anois, sin beagáinín faoi Malachy Doyle agus Andrew Whitson agus sin liosta na leabhar atá foilsithe ag an tSnáthaid Mhór. Agus féach an pictiúr sin, féach agus tá an bád ag dul amach arís, ag iascaireacht arís. Fírící. So. B'in Muireann agus an fharraige fhiáin. Súil agam gur thaitin an scéal libh agus go mbeimid ar ais arís le chéile go luath. Slán tamall!